Halo bunda-bunda, alhamdulillah hari ini Cari Dahfood ada orderan snack box ya. Nah, salah satunya ini adalah kue bolen ya. Kue bolen ini dalamnya isi pisang dengan coklat, kemudian ditopping coklat seres dengan parutan keju. Nah, kemudian ini ada satu lagi snack box ini ya, isinya. Jadi ini ada risol mayo, kemudian ada arem-arem, ada kue bolen, ada singkong ya, kemudian ini ada lupis. Nah, semoga menu-menu di Cari Dahfood ini bisa menginspirasi Bapak Ibu untuk membuatnya di rumah atau sebagai inspirasi jualan ya.